Hallo, agus fáilte go CBBC ALBA sinne skippe na Neònachdan Neònach agus cóbhraibh in nach. Príomhscéalcha na Naidheachdan Neònach tarsúil airson táirge haráin agus dé a bachorgain a bhí asúlachaigh. In táiseach Neònachdan Neònach a cháirtis a rain ule hanna mina chulagan go hofagáil i bhais. Cuideach Neònach le chutarach eile. Hai has fuair an opaíon. Bleva, hamitick sin glosad a bheit haid sin go ada skippe na Neònachdan Neònach. Go bhfuil sgoiltean it obair-dachaigh a bharrachd a thart na sgoilearan. Écos gon háart na bhaigin suúra dú cús. Ó abhasach Gleva, Becca, ha cuideach. Tinku ada na Neònachdan Neònach bhfuil buine gan brúiseach cí gen nólaigh agus had is hanna bhí an páirt mór gen táirg sil Becca an bhígad ma. Leis mé go miag in is glosad a bhirt go fasan ha bhanig an campachaí ar an tlia amach agus ha tentaigh is sin a bheis isteach. Bhí skippe na Neònachdan Neònach ar as te chun panda.